Adino ang andol omolniaro seng salo seng arom layo kai bin nogo function kaya ko mai pisaya koi ang nogo kipil pro lamo ang borok o incident ungjak nugai ang bakhai dong singka kaham dibor kaham sari kaham dolok bahai tongbai kaham krung na tongbai dolok haike chingtini Thaniel no je bunai ro bethanai tognai aboni mungkha Fast food now one Rakesh Debruma, Sumendra Debruma, Santosh Debruma, borok katham Thaniel no bui amske togoi jibi hospital ok laijak haike tabuk ang manogo thanani thamasingke ang nogo faika aroni Gam ni yaklo tabuk kebangma lukorok kok silsawai tong abo thani norgo tong logio ama hai ni kok kasoi to ka social media ro kasoi tong kha khasing kisa sa segang wang nugui phaiga sakbai thang amno tei kisa clarification khai sai khana ri norok sungto thachingno norok nobu saka sung bojagani phai sung boroni phai nu phai sung tabo thaching li clear khika mane gabo to sukok samai lukorok sai manani ko jengha jaga to tong kuri jehetu ang je jagao dogorani sangara thangsi nubuyo amon kita ga soi ko norok a incident no bulai thani gre tobe mana khaiteni tong wa jingsi mana khainai jingsi mana khai rohonai boro seng nukha nogo faibro lamo incident nang hogayo seng nukha area ngai seng bathai seng mana khaya koi seng rohoka ani yaklo tabo police tulis ok norok kuno bihene kuno kok semana bahar kuno kok tabar ro no mane nong thani kuno ni ni hingka police ro sungo to already police to rihinka police rihne jing thanao thangka thana thangna yaklo tam sal ka police sungo saga norno jorana hanga jing ta sering mano amde ni shoti pai rong no da buji bai khina sabo Thaniel no bu sabo Thaniel no bethar buma sumbuwai jibi hospital lo klaidi borok ungkha brother sajlang tai uncle otom ro hinge borok nogni nogo kifil fru borok Thaniel tai kathar no nugui borok help khaimase borok kunu Thaniel tai kathar no buya onyo borok se bu haike borok nugui Thaniel be kathar no borok help khaike tei khanika amdi khenyo oskuti kari oi borok nogor hotka kuno borok orok krei borok help sim se nugui khlaio je bunai rok kai abo borok Chennai Bangalore Guwahati rogo kharjak tabuk